Napravila game danas ćemo igrati Clash Royale Tracker, znači možemo da otvaramo chestove koje hoćemo, tako da ljudi mi idemo na prve chestove, a to su free chestovi. Samo ove da reklame zaustavim, sačekajte minut. Znači evo ljudi, mislim da sada više neće biti reklama, tako da vidimo na običan free chest. Sačekaj malo, bit će epic. Peka, znači, evo sad. Ice golema i furuna. 3 furune. Evo sad. Draft challenge. Draft, chest. 18 golema princ. Ajmo i princa. Igriš bov, jeli... What the fuck? Golem barrel je 4 elixira, kako? Nemam pojma. Bio je pre, ali sad više nije. Imamo i ovdje sve zapa. A što ipak ću ovdje peku, pošto peku više volim. I... Tombstone, Dark Goblin, Tombstone. Ćemo Wizard. 95. Ajde po Wizardu ćemo ranketu sada da je... Log ili... Log ili Mine. Ja mislim da je bolji log. I fucking... Nisu imali baš loš chest. Draft chest. Idemo sad na clan chest. Tako da, aj. Ajmo na clan chest ubijemo jedan chest. 10 rera. Ni epic nismo zvukali, tako da... Ovo smo na početku izvukli epic. Ajmo sad... 337 beca. 39 heala. Ajmo... 4 epika, bit će leđi. Pam! Ne! A bilo 4 epika, kako? O moj, nije normalno. Idemo sad nuli chest, bam, lava odmah, vrate. Znači nema šta tu, dole chest. Epic neću ne otvaram, samo epici. Ajmo sad super magical, sad ćemo biti super magical, 9 golema, bam! Ice Wizard! Ljudi, Ice Wizard, znači samo ajmo magical. Magical, ja, 9 rera. 4 peke, ove peke, više neću izgledati fuzije. 30, jedan epic, 225 kona, onda su mini horde, idemo na gold, ne vjerujem da ću dobiti neku epic. 12 ova sketonca i betveren. Ali sad će biti napeto, pošto ponovo idemo da otvorimo, znači samo smo 2 legi izvukli, tako da nije nešto, da vam kažem, samo 2 legi. Ove reklame, ja više, ovdje ćemo sve trajno, pošto je brutalna karta, i ovdje ćemo više Goblin Hearts, 8, ipak ću glavno da uzem, znači imam 21 golema i ovdje ću heal, da se zna, 23, 22 becevi, ovo malo vjekcije, tako da ovo ću ipak. 22... Pa ću reći, pošto rage mi bolji nego ovaj glupovi Dark Prince. I log i miner ponovno su se pale, tako da evo sad opet log, da ga mogu upgrade na level 2. I ništa nije, znači nema nikakva nova legi. Za sad nema nikakva nova legi, a mi idemo na